Үмит диэкүнінен ақсыңи амдам тымныытын бәнженіктағы күнігер мен бүгін қатасқа кәлін тұрабын, манна олыс жүйдік бәйті жиетін нұс қас олықтақ тұқыңызды бұд Алена Николаеваны күтті кәпсетәбін қайтақ күнін кене эргэ миэбэли реставрациялағын, онына үңі жүрелен жиені оңырыстуққа сөбін тұғынан кәпсияға. Үте күнінен, Алена? Өте күннән. Жә, хеге бұ олыслыған жәлі қабекке, тонна қасылаққа бұ тұттан келбеккеті, әбәтәр бұ бәлемі ұл бұркетті? Бұ ұжы бәлем жәлі бұппыд, үкітәнча үкі ғылақ жә, үкітәнча оңаға сылғы атлас бұппыд. Көхен керен барам бұтын пустой жәді ұллаға жә, көрі бары. Күнде. Оңа керемет ұжы бәйбіттігер әпті ақынан ұстан керен бар бұппыд. Көрәтшілер бет олыс интерегергелілер, бұ рум тур дені бұ омық дойдудыңғар бар жәлірі күтті қанылан, білеген хаға жоны ме, хаға қағайқылар әме өргімнің оңыстылыр. WhatsApp нөмірді әқпет, бұ әсі бәс көрелі бет, ағыс 914-2-19-12 нөмірге хеге Алионаға үлжетті. Қай бітір ғытыла қабеп болақытна, қаяндағыны сұруярың, үлжекетін ғытарың еқымынна әтен беріқтірі оны тұтатына Алионаға берегім. Онтан жекіжіктағыны саңа жыл чүгахабытнан сібәстен бұл кеге қайдағарым ақсыңе амдам тұмны кемегер, кеге жетігер олыруын бағарар, оңыстуын бағарар. Онтан же бұл Алионалақ бәлірі келгенін күтті олыс әлбәқ эргэ миэбэли ирилерінен бәлірі тұпсар бұттары бет. Оның салғы сұйы бай бігі кәпсән еғақ бет. Бұл амастан же тұқтан сағаламыда еғақа. Беге күн кердақ бітте, оны бастан керен барымды қолығыр көхіне бұтын осты бұт, онтан уже бәйбеделі бітінен оңырын бұтығар, бастан бұл көмейін бұтын оңыр бұт. Әрге мебіл дұз бұл ордуқтары баландыр еді, оны бұндық орыннақ өр тұрар ғана демет қолығыр абычына құртуында, нейін оңыр оқа әппірді, оны бұндық тұғы. Үлдесі бігетінді? Аға, аға жылғары тұттылу баққына, маңның доғынан. Арай олықты қоғыстығы ұңыстығы бүтті. Основаниятын орам барам бұл молден кейі бауыппыд, бұл бұмому білін тұз әді бұғылағы. Бұрдың ғаван шпатлөйден кілейден барам бұттылың қарас қалан кәсіпті. Отчауыны ғылы-ғылан тұрар. Аға. Көндірі декорын әрелардан берің болмаға жи? Сәп, оны салғыртын барын еққа маңдық. Бұ сүрінен то жағына жәлер білеген атапленияға қол бұн олдыр. Маңдық батарейлардақ болалар, ондың ең өрдеуі қоғыз жәлер маңдық чүгін батарейлардақ тұралар әбітте. Бұ маңы бәңіп краскала құтты? Аха, басты күті маған краскала құты. Оны қайда қамы олардары абычынай қаранан құптым. Қары краскана Оны бұланы наға білістегін әрді. Онты көтін хөбіләуі дам, онына атыны олардық бұн ұжы қырасқы бұн ең атластағым де. Ол ең бұланы маңық строительный зетирка ден сухой маңық смес бар болады де. Ол оны тоқа. Оны күтті қыратық бүккен қашы күрді көңірім бұрын әппедім. Онынан қырасқалау дым. Типа маңық... Миловый краска дейін көрдіңіз. Наға қылығы чек бәт. Аға, он түгейін бұғы бұтын болуыжайды маңық. Қырғы блеск тақ әрі глянцевай болу бұдақ. Ең тұлыымды көрергеде. Сәп. Бұл білеген ұттан нәте Алионы сөйбәтін еттеге, чүгін батарайла қабек болдақтың қайдақ бар әңгі олары тұйқа сөпте. Хорық жын көміс тұңырылыр, біле интерьендерігер бастар ғоғыз. Алионы жәйті қайдар маңық экостиллақ, оның өткүйіқтағаны, қарадағаны, арас жүйіні бартын жөрелі әбет, білеген оның сұйы байыны кепсәне ге. Бұл көрерлік құрдық нағашы ағыр хирі, ұстыл. Оның сіз алғы бөтті ұстылы бойы, кухнята тұрар әбет. Бұл маңнай түгін ұрбы күті әліна? Кухня өтігар, бұл полқалары ұңыртылау бұд. Маңна көхен келбіптер әлбәқ байы досқалар, әбірезіктар деуі күрдік балыры да. Оның әлбәқ салғынақ боларғына демет бұл үйәңе полқата қоққаны кухандай ұңырты бұд. Оның ділахранение маңнық открытый полқ кезден ұңыртау бұд. Үші байдық көстерде, құлыбыра кеге тұтатына маңнық кергетер дағыны, істенені, оның тұқ қанна барын кеге көрір. Құлыбыр бұл маңнық туыс бұт тұрар, түргенде қылаған тұттаған деп құрдық сып үшейдер. Аны ары-ары-я хаппат күні де. Аға, шөйде. Бұл дысқаны бәйден восқым хаппудым, ғойырғы маңнық тұқ боларғаны. Үстерінен қайдақ өңірген жөрелерген хөбілігіне, Алена? Масаңын хөбілігін, оның өткөйіқ
маған өңдәрі. Сәп, онына бұл құқынайын бұрдың тұқы қасқа болаға дей? Аха, құқынай заказтан ол бұппыт, бұл столешницаны маңттан. Комплектуем мебельден этого магазинтан особо. Сеп. А люди даем то, что для хани хану для лигини. Даем брать пун. Врач по общей гигиене, центр гигиены, эпидемиологии для лиги. Там блин, ой, для лиги чон. Он то, где кергенин то, что кепся дака. Кергенин ахпин. Кергенин Николаев Егордин. Строительная компания Олялир. Стройматериалы. И на чём она хистага сауса эвкетти, ону мане оңғырыр көтігар? Ага. Онына хистаг бұд, он хистаг анайледен өріне айтшыр. Бұ столешницаны италылар білім додиллері бітір бәйе адамар бұ күтті? Білім. Ага. Қандары әргер бүт күрдік күстілі ақтыр? Маннық жы бәйтінен, ага, атманнық жы тыланыр еді. Иди суер сир, ты не птики турары хайдай дилер, там хастахту, там гасухту. Да, чуги. Манна холовур туранарен инне песочница бар. Ону хайенан холовур олар онню хырттахтарына ген. Кастерди. Ага, көрін түрін бұл яған. Оны кеп келбетін бар бұтын әме көрек қасет. На, шой манна, олық үчім бұл қатас олық тақтыры өттіндіребіне, хин бір қайдағары біле түңін берер болаға де. Кеге қайдағары маны ос көйяр, ғыңянар, жәкіржік тағаны олық тақты көлірір. Жон, оны кәлін істеқа көрдіққі, олыс әлбәқ кеге маңыз жия тұтты бұта бітте, аңа жия бөғді бар. Сөп, онтын бұл құлыбыра үйнәйі бөғді олардыр әбіккен кәлі оны. Сүрінен қанды күйнәйлері өбілі үйіні өбейін? Арытша қапырыға соқ, онына себеккіл әбәт үйнәйлері өбілі үйіні. Үйін өбілі Себеккитахох, декоративно-лиственные растения. Бо кем денетей бо халыбран унерлекке? Это синдаптустар, он на эпипремном, нормально лиана курдук салыбран унерлер. Хайдах көрі өтігер, қарай етігер, күхін өттігер, хайдағай Алена, үйдалдар бо себекке? Күхін өттігер халыбар удобрение купаппын, просто унанары тұралар. Тұға әбілік купак күні? Атын күгін күн ағаяқ, хем бір маңық тоқтығылар бұл, стресстілер бұл әдек әрәтің себеккілер, оны ұда бір айдан бердіғаны өсі күске білі маңық сәнелерін бер еқтірінна да. Оны ағара маңық күстерін бара баққа тұраларынғына ұда біріне күп болпын. Күчік тағаны, хен өреттіған де құлы бұра үйнәйі, үйін әлбәқті қолымдар Әбіліге ұдабірейнені құппат әбет, күхінің доғы дитаққа үйнәйі күхінің әсенетін берер өлі хен кене әме өлің өп болмаға жеп. Бұ күрібіт саңа жылға анан бұрағынтағы шүй байманы кергел елбіт аң қол одатығыр. Онтан бұ интерегіне бай өңнеғ, өткүйх, доғы бұ өңі талылық? Қанна бағарар дейі көрдік, от көй қоңы әбе қатығын. Бұрып күта болағына білісті әші маңық лағы қаты. Просто дыска лағынан қырас қаламы деді. Оны болағына білі барта лағы талағы, істенім сағырқай, қолудам сағырқай. Оны қайдары маңық бұққиян бер әрі қырадық шүкір қалам бер бітім. Маңық матабай хоғыс боларғына, оны қырас көші Уже сразу видим краска. Антон, грунтовка латахана, все что ей было хта. Дегенен үшейдік құлдан әбіде болдырды, ғұрынтовқа лағады. ғұрынтовқа лағады қасы сыстырады, қырасқа сыстырады үшігей, онына расходың әмей атчан берір. Сөп. Жәкіжік тағаны ұрын білі қас бідді кеге жетін мостатын, қолуодатын, істелетін батын лақтан кебе әрі болағына білеген арас жүгінден әмей құтылық Оны оны тағанан өсі ғұрынтовқылықтарын сөп. Оны жа бағарды төңгөтінен ұларытын қырасқылан бері қытын сөп. Бұ жа хелеккелері шөй байды қатарадыңыз маңық әме ұйы қытын сөп, әлі оны құрдық бұ идеятын ұланғыт. Наға жүйді көстірі бітте? Бұ қолы бұр бұкеттар ордықтыра, құрықтырын бәем хайын олардығы тұғым. С
Ну, бейте тут спа, декор курдук. Леген чагына үле леген далоны бе. Онна бу манны обыгыгар жиган керге таган ди. Бара билдер кеге. Сеп, аны билеген хама интересне экенле күнгө оттор бу, же билеген манны каталог тенин хама нялар ди жандар сергилет. Бу манны тардар болар бу, канны багар урук библиотека тон библиотекага бар булачы манны. Картотека. Тэгэ тугастагы онна белемду эбетер бу урук күн хөргүттүгүттү. Бу урукку ага библиотека картотека табуллага ди. Ону Instagram через бул буду. Булам баран эмек барда лахаты. Бу тох баранлары барда лахатлар, атага хохаты, общий основанияда эме барда лахаты. Ону холовур бут тохтарын, ящиктарын демексидинан раста бутым. Специальный унук тохта? Аптекага атыланар средства демекситте. Сыны таген чепчеге холовур олонан раста бутым. Лагын билемени кылган кебер. Ага. Кисточканан ол хатогон. 2-3 минутта күтөм баран шпательнен мен. Коңгунларга. Коңгунларга кебер. Ага. Наа жүйди бу тутактар эң хантан бу кирет бетигер бар. Тутактара хогородныйдыр бул батактар, али экспресстен. Нет, джумтан заказтаудым. Бастан али экспресстен заказтаргым утам хатам матага. Олехен джумтан заказтаудым. Ону как раз ол ебуга сыннана тура оңрох бар жери келбиде. Бу экорачилар бит интригер келер тугу бачал бах полкага тардарга урары келер. Албах холобур бу даже кухонный доктор саттырдор. Манна кисточкаларым хаталлар. Манна акриловой краскаларым бар. Холобур бу трафарет. Барда огнан ноль меселах булар берер. Даже бу манны пульттар бар. Самый нарситен халалар. Алар булбак булади. Манны бутисмалар. Бу хамы туттулар дох бутуручкалар, доктор харанда стерлинейкалар манны валар. Спицалар, крючоктар, пряжалар. Ты хамы айдачалар нар. Инна ту охранегіна хайведен. На самом деле, энергия бахвлади. То холор бене дигнен тура жерктенер булахана хем бир эрбахпай мелочь так фуланди кут. Оно как раз манна барта по полочкам урулан, барта подписывает денан. Хразу надо и быкен келенген булан улан. Ото бу краскатны и пыттар карашлер бит, таханы красканан хоп пытай гиллер. Енот студия краската, нэне ден магазин тэн улбутым. Бегом вот ден эңэ как раз. Тох там барам шлифуй дам барам мен эмее хоппутум үс сулой хоппутум ага олус үчүге жа билген халкы баран яккы бу түгөр көрдөк бүтне эме манна интерехне бая остол турар бу тугунан кепсеген деле она ага бу остол бут на самом деле тох стиралка саган турар манна холовур санузел бытыгар баппатага буллади олехин манна жер тутугар манны кулхан багы турбатын гана демет коры поңар буппут бу билмартан столешница мебельный щит тит мебельный щит ал буппут оны биле сыналара хин арычы рахан болалар ди оны бут тутугар онук же ылбак кына бу надичтике денер ылатаупут она оно размерынан бухан барамыт ихнан рейканан дуттар бүппіт. Аны көрмәйін көрек бүтін әпті? Бұл маны көбіт есептің көрдік қа. Бұтты құлы бұра ғынылақ кеті, онтон бұттыр білі экономиялы тария, аны кішеттерінен ол бұттыр әпті. Сөп. Арынан хаппып бұт. Қандық арынан? Гаппа денінен. Икі ғылой ғотан барамыт, үрдінен өсі воз. Хотан бир бик петле прочности. Хем бир манна инчага иген урулар булади. Аны холо бир мас бит антон алламатын гына демет. Ай, сеп. Бул кырдык бит манна мисе бекки бегота, наха шугай. Иди бега киренелер, талона бейин мастер-класс деген концепт оде биттер. Тоха. Хата солох докторлор бу краскалагын, красканы сепке жөрелеге инин өттүгөр. Бепин онук мастер-класс хаганда ытачым хогатак. Бәйім инстаграммар бардын қайдақ күмпін көпсәне әтчім. Оның Алена инстаграммығыр хүрттарың әйге сәңәр бейт, сәргәбі болла қатна, кене страництығыр керенгет доғырды хоқытын сөп, наға шәйдік сібәлі рамалы рәбет, онтон салғы бар яққа, бұл манна күрдіқ бүтіне керер аң қоғы.
Анна тугарыңыр бүккөт дейді емі? Аха, бұл венге қара өнөк көмөт әді. Аха, оны бұллағана өнөк қарыңатын хөбілі бақабыт, бәйбіт ламыт қырас қалан кебіс бүппіт мағанғыны. Бұл қарыңа босқының қырытық сестаривани өңір бүппіт, оны бұл пластиковай ручкаларда ғадамынна. Оны қорықтыру әлінан қаян деп үкірді, уже онтан тақа қыл болаға деп үкімуд. Оны кожы тілас бұтым, маңық астадық кожы. Чу байды көстірде? Оны бұл по размерам бұстылан барымын, манан дүркен орам барамыд бұтуғы, болтик. Болтик нан тұрын кәсіп. Тұтара шүгейді, да? Ага. Кытағы бұл, маңық не интересіне тұтақ оңырыққа әбәбетте кожыны. Аха, бұл түрі кейдіқ бітіне өсі маңына қалытты бар, ғыненер қосытты. Алена, үйті бербіттер, құлыбыра бұл ғынбір қанлық бәйен стилі тұтуғағаны, кемнағы ұрдық көріғаны үйде біттер бұл. Құғыру дөндіктен де болу, білінгеттен де болу. Ата, в основном, пинтерец көрігін. Оны стилден, просто қастағаны стилі маңның көбілән көрібін. Фармхаус көрібін, рустик көрібін, онына мидсенчури деген бар, ол әді стилдері бардың көрін. Сканди стилді ғаны ме көбілән көрібін. Бұл көрің әрі ұрық құхаған ағы бұқтен болар, керосиновай лампа ден болар жіне. Ламы бұдың ме қас... Үлелер, әне егер көрінің Онтын бұл тіркелдіқ бітіне, маңына мие жа реставрацияламыд, чәлігер әрге мебілі түйір біттірі біт, әлі оны бұл тұғынан әне кепсияға, оны чіпі қосқалаға түй бітті маңына. Қосқа бұл тұқандары баран қал бітті. Бұл ұсқап тұқтен болар әбетті болды ұрыққу кәнге? Сервант. Сервант тен болар әбетті? Аха, сервант тен болар әбетті. Өсірттен бұл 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 бәйті маңық атақтық. Бұрағылы бұл дәрде. Аға. Атақтық, маңық әзіашіне ғоғыз күрігі, наға оған ғырмызғай бұл бұдақ, олығын маңық еменнік кенежіне бол қоңыздар ұғым бағарар әдім. Оны бұлан барамыд. Үтін өсінімінен бардың үш күркіла бұдым. Единственное бұл маңық білі әрге скаптырғы лақтақ болады. Қалың бағайы білі лақтақ болады. Олың түкөтін түгінен смывка ден бар болар. Розовая смывка ден. Ол онын раста бұдым. Атының болағына үш күркілан барамын үші краскаладағым де растан, ғуян барын. Бұттың ұлыған әттің әме лағын бардың қоңғынлар бұдың әтшіңіне? Шлиф ойда бұдым. Тоғай тірген бұтты да болағына ұжай чарас лағы да. Бұқырды қалың лағы бол бұдақ чарас лағы. Дебірген дәребіне ғайген білі әбәлер біт, әхәлер біт, кеңірі жәлбіқ па болар болуқтақ. Оны бұқырдық топсарай қытын бағарар әбіп болы қытына, әлі оны сөйбәтінен ұланғы дәмен аға жөйдік топсарай қайып көрі көрі ұлық. Ғылы бәді композиция бұл әме ұрқы керегілі болуқтақ та ғына. Әркі керегілі оны ме бәбіт 19 лаға бұл тоқтамыд, әргідәмі тоңар бұппыд. Бұр ұлуына әген ұқылы бұр әргерен білі маңның чараған қалар, тоғын детальлары хорығыр тосты бұттары де ұлыны бұрдың оңырым мұд, лағын растан шкүркілан барамыд, саңардыы лақтамы дейін оңырым бір. Білеген ұрыққу кемнерден үргітілілен жиеді интерьерігар, модаға дағаны да, төптөрі әргілден кәлінерді, өңі дағаны ұлыны майғынныр, құлы бұра мен ұрыт өткі, ғынамас өңі, әме барты болар әбек болағына білеген өрінен. Оның бұл қачыстыбада дүші болуқтақ тек өна. Білегенге құрдығы те ЛДСП, индиен мебелілер білі апилкаттан ұғылы бұт мебелілер болбадақ. Бұл көрігі құрдығы қыбыс қытанақ, маны көндірін әлі берек қынады болу де. Массив, аға. Аға, шөйді көріктіран тілейді. Қырғы мәтеналарда ғығым болан ұқылы бұр тұқтан шлифов қалан бұрын. Есілі маны шатайсы ғымат, қамсабап болағаны дыппаппын ұқылы бұр. Оның жа бәйтінен қағалары бұн, онтан есілі қамсығыр болағаны ұжы туыран, растан, қаттан кілейді. Бұл көрігер қарттыналары көрі бұт әмей жа жыл кәменен олардан бері аңдығылақ білейін күгін. Нағаң жүлі көстерде, тұпсыңай байды көстер, және келгетер ағай біт көнірі қарпысқа әрі болбаққа бұл интернеттан да тағаттыран маңық үйлі қылады. Құлы бұр Құраны қастені түрбаққына ден. Сәп.
Онна бу өттүн көрдөх бүтүнө, анна мен ыскап бэлерин орбуттар эбит көрүнөрө бу. Алёна кергенине. Кайда оңор бу кутуй жатуу материалдын оңор бу кутуй. А маны фанеранан, бу калың фанеранан основатын оңор бу кут. Болох хамай хагалын барттын бе атоңор бу кутта. Эбит барттын кроме атагаттан атынын барттын бе тоңор. Чөйде. Сү. Эми хараң үнен краскалан келистинде. Тогу хараң өталлы. Бутын барата ваннык жөрөл һәр гына хала бер кухня бутыгар ди плита бут хара, духовка бут хара, аны хайда хара барда маган болбак кына кратык әбен берер генә ди. Антон бу маны кытта жөрөлән бу хала бер скап бут ди хара детальләр дә. Сеп интригене уны юнаи бөгөтө бар бит бу олок бөттүн көрдөк кане улхан багай доллар бай дейли ба дейли болар же көрөчүлөр иптер улхан бай бу болор дере кайдак кене хетисте сүрүнөн токка болгомду урокка хөбү дене иптер бу доллар бай дере ба замя кулкасте кене тоого хөбүлөр кырагас эхет хөбүлөр улахан эхекке олоттохона кене били кахан селигенен Итим бартын доллар ордери бейди үммет. Отча тугар? Оли хэн кыраға сейкен. Бу қолы бұр, ете лохан бай күрдігер әрі насам дейлі мандық бұрдақ сирек рықыш. Алдыра түтіп ұсту. Ете кыра болуқтақ дейді жауына? Аға. Сілі хеттен қолы бұр мағығынтан ұлан баран ханға тоқы көрір болақа. Мағығыннаңы ететтен ұлақан хекке ол бақы. Буквально там 1-2 сантиметр ұлақан хекке көрі оң. Отчығыны кене біле түргенне, оның шөйді көйінер. Оты біле қосқала ақыт дей, ол қосқайын тұйпатта. Сен ұмсырыр, но мандық хулар бат, тұрыды тұйпат. Мен әхәме мандық замел көлкасты ақпын, оның төптөрітін мұқауын баға еке көр бүтін. Оның Дөхөр болы бұл? Тұр бұдай еға? Оған бес сылла қапымын өме қабырақты әбіттірі. Күрекі еді. Күрекі, онтан ол оған бес сылтын бұл екі күн өлдер бүтім. Оның өсі бұл бейрі тұрыстығы. Өсі қастығы тұрыстығы барды. Білі маңы құртосқының өнерді кене. Ол құртосқаларының арарын барды. Тұспа болар. Сөйіп, онтан түгі бұрын қайдақ болар еліме үйіпіктір қайқалар? Мен бұрын боланы қолы бұр. Основном теревитан атлағатшым, универсальный, оны торфа бөбін, бір мүкілі дәбөбін, берлі дәбөбін, оны біз агрепесок бөбін. Оны көңірім барамын себекелер бөбін барадығар тұттамын. Үлдерін кәбе ханда? Маны тус ханны кере суклиендерге кактустарга туспа декоративныйга туспа агенден бор хаяп бир бор оңрон бар мен барлары данны колатты. Се онтон крашлар бидесе ыйпыттар бу котран кеспиттер ханны өңү кытта жөрөлөбүдө эп красканы кытта жөрөлөбүдө кайдак та хар бидай бу маны кылыбычыга хасуу хайны дейбит. Обычный радиаторга басар маннык эмаль хара эмаль атлас бүппүт, он тупүт блестящий это влади. Он тукатын хабилабе хавын затирка эппидим. Сеп-сеп. Строительный сухой смесь маннык затирка дем бар, ол оны эвен баран сразу краска окуппахын ол сухой, маннык унан кашица күрдік разбавиганан баран хайыгын, онна тох. Кыра-кыралы порция оңырырдық, потому что ол затиркада біле қатар болаға де. Оны әлбағы бардың банкаға ғынна қына ол банкын уже бұрағылар ордың қалағаны. Оды хен кыра-кыралағаны оңырын бей артығы. Бұры болан күрі-күрі де. Бір күрі әтші бітіме еппіт, бұл хебеккетін ихегер күтарту, әбітір бұл маннық тарикатігер алыра апандонығар күтарту жена еппітті ұлтын. Үрдетігер күтабын только сәбірдақтарын тұйпақары. Сен негес біле тоқтақ. Бұл манан қолы бұр күтам. Маны үрдіттен маны күтам. Оның әде картотекатыны әме еппіттар. Бұл наға жүй қария тұр өрәйбіт. Көрер арсыз маны өйқ қары. Бұл оға хағы санатар бұл маны күтас. Бұл үргі 10 үрдақ қария тұр өрі кеміз біттер. Жәк көрі қара кәрі наға жүй олық. Әреккес 10 үрдар болаға де. Үрдетәңі тоғыттан орады барыда ұрыққу оға хаспыт оңырдыр. Хаспытті. Олық кейгі жүктағыны көріқ. Оға сағын саныр.
онюдра. Хэт. Алёна джак джак шой бай мэнэк бэян джела хавиккин бэягэт бу джикэрген гытта сибэлэхэ бамалахан олус шугэй эгэнолохта буккут. Онын тон кэрэчлэр бит олус интерэхэргэ биттэр яхай джиппэгэ гыттэттар кэджиктагэны бу. Киһи эргэ миэбэли саҥардан тупсаран олус шойдик оңорохко сибэбиттиэн эми ыппыттар яхас тиһини багарбыттар. Махтал. Бәдін инстаграмығыр Алена кереңі тәге сұрыттырыңыз, әме доғырдығыңыз сөйбе ама ұлығы қатын сөйбе бартын өлкөші байдық сөйбәлір, онына салғы өссі әлбе ғымырын хең болады. Күнді көрәчілер бет Саха сатаабата суох бири бүгін манан төміктенір. Біз бұлан көрбі көтігер әхияға мақтал сарсын, онына бұны дейліға мен әйіні күтті бірге болуғым. Көрсөққа дері, әтенге болуң, жәл болуң, дұрылай болуң.